Tere, imelised inimesed! Tere kõigile! Täna tahaksin jagada ühte sellist kahjustavat käitumismustrit. Ja see on selline, et me ei taha näida nõrgana. Me ei taha näidata välja oma nõrkust. Me ei taha näidata välja oma haavatavust. Sellepärast, et kui me oleme haavatavad, siis me arvame, et me oleme nõrgad ja nõrkus on ju häbiasi. Sellel ajastul kindlasti enam mitte, aga see uskumus jälle tuleb taaskord kuskilt väga vanast ajast, kus meile justkui õpetati, et nõrk olla on häbiasi. Kui sa näitad oma haavatavust, siis see on vale. See ei ole okei, see ei ole ühiskonnas soositud. Ja siis sa ei ole ju õige mees või siis sa ei ole ju õige naine, kui sa oled liiga pehme ja emotsionaalne ja liiga selline liiga. Ehk siis, kui me näitame oma nõrkust, siis meil on tunne, et me ei ole piisavad sobituma ühiskonna mustritesse. Aga need mustrid on väga kahjustavad ja tegelikult väärastunud ausalt öeldes, sest et sellised mustrid ja uskumused kahjustavad väga palju meie enda füüsilist ja vaimset tervist, kui me pidevalt surume alla oma emotsioone, oma tundeid ja oma sellist pehmet olekut. Sest inimese olek loomu poolest, ta on pehme, ta on väga pehme, ta on väga armastusväärne ja ta on haavatav ja see on ilus. Ja haavatavus on ilus, see on uus normaalsus. See on uus normaalsus, et tegelikult enda haavatavuse näitamine, oma päris tunnete näitamine on ilus. Ja me tihti mõtlemegi, et kui ma olen nüüd see haavatav ja näitan oma tundeid, siis ma olen justkui nagu teiste lükata ja tõugata. Ehk siis kõik teised saavad nagu minule ligi, nad näevad minu päris olemust. Ja see tundub nagu hirmus, et ei tahaks näidata mitte kellelegi ju oma päris olemust. Sest kui ma teistele oma päris olemust näitan, siis nad ju teavad, kes ma päriselt olen. Ja see on ju hirmus. Et ainult mina ise tean, kes ma olen. Aga tänane normaalsus ühiskonnas ma näen, et see läheb vaikselt sinna poole, kus tegelikult haavatavus on ilus, oma tunnete näitamine on ilus, oma nõrkuste näitamine tegelikult on ilus. Et tuleks lihtsalt selja taha jätta sellised mustrid, kus me peame olema need tugevad raudnaised ja raudmehed. Me ei nuta kunagi, meil pole kunagi midagi häda, sest et me peame olemagi sellised, me peame näima ja näitlema, just nimelt näitlema, kui palju me tegelikult näitleme ja etendame sellist rolli, kes me tegelikult ei ole ja võib-olla me isegi ei tahagi olla, aga kuna ühiskonna surve on olnud vanasti teisesuunaline ja teistmoodi, siis me oleme justkui samamoodi ennast nagu raamidesse pannud. Kui palju mina olen ennast niiviisi alla surunud ja maha surunud ja ikkagi taaskord ka, ma ikka endiselt õpin seda haavatavust ja pehme olekut ja oma tõeliste tunnete näitamist. See on raske õppida midagi ümber, mida sa oled juba nii kindla meelega kunagi ära õppinud ja nüüd sa pead õppima täiesti teistpidi selle, täiesti uut moodi. Ja see ongi raske, aga keha tänab, keha on pärast väga rõõmus, kui sa päriselt lubad tal olla sellisel moel, nagu ta olla tahab. Kas siis haavatav, kas siis nutta, kas siis näidata oma tõelisi tundeid välja. Ja esimene samm on muidugi see, et endale näidata neid tundeid välja ja öeldagi, et ma olen praegu kurb, ma tunnen praegu kurbust. Ja teine samm siis hakata päriselt näitama kellelegi teisele, et tead, ma tunnen praegu nii või ma tunnen naa ja minu sees on selline tunne. Aga see on ilus teekond ja kehad tahavad tegelikult väga näidata oma tundeid ja emotsioone, aga meil on see mõistus, mis blokeerib ära, kuna tahame ühiskonda sobituda.